Роблорум бигун бесин хурбебес күне хигиса касер информационный береки хэнгэ тахарытын көрөөт студия Алексей Сменополе Ливин маңнай бүйінгі беребетіттен кылгастык. Бүйін әттен дойдырдынан Россия Конституция тұярулары тыңлар келдерегі коластағын сағаланына. Асфальтсука республикаға бейхет тоникті кей коронавирус инфекциятынан сұтылуы табы кәргенді. Аммаға тапчылған бөтін аян соларғар барьерінай хатчықтары тұрораллар. Цифровой прорыв ден бүтін Россията программистер күріқтерге сақасырын үтчаттары бересті аместаға тегістілер. Өрін тұнақ ғығақ өйе бүрігі ат сүйдетінен түміттенді. Бүйін әттен дойдырдынан Россия Конституция тұғар олар тұғылары келдерегі коласты ағын сағалынна, сақа сергер ағыз сүшчеке коласты үчастық арылынна. Ол күрдік ғыры тарғамматын тұғығар бұ үчастықтар бары санитарның ирдебілі тұтуған үлелейдер. Коласты ағын әделі сұстата сағалынан бары бұке мұстата үчастықтар сасы да онтан кейі алта жасқы дері үләліқтірі. Онтан сүрін қолысты ағын күнігер ола бәтер отыйын басты күнігер сарсырда ағыстан кейі ағыз жасқы дері үләліға. Салғы Иван Яковлев. Бұйыл үрі бүрікен ұлыққа жаққа ұратылағы болылам. Конституцияға қоластағын онтан тұра тұрбатам. Неделі ұстата дөйді ұлықты ұқтыру конституцияға кейірер ұлартыларға саналарын әтерке ұқтанылар. Джокуске қорты ұлықты ұға Иван Никифоров бір бастығынан келен санатын әтті. Қаз бірде ұлықты ұқ, бәрім ғырданимын дейір болады, бәртін позиция мұнияқа да әлден. Раста тренерге, онтан да раста тренерге әлден бәртін позиция білдіріқтақ, өйткені ғайды ұрдық үшердік, ұрдық түргендік бар еді дейінім. Қаз бірді дойду гражданина санатын бұ коластағыңа келен әтектәк ден білілілі режиссер Андрей Борисов әтер. Кенеме бір бастықынан келен коластағы. Беге националны культура бұд, сақымы культурата, сақымы духовнай өтті, онына итағалі, онына тоқ бар болына, біліңі социалны лоққа сұйаннақ, әдбіқ өйді білілер, постулаттыр кейділер бұ көндірілерге. Олыс ден дірінгілік онына ес дуабыттан ұлынан тұрамын. Күрджікті қаз бірді коласты келбет кейі ғырыға сыстыватын, қаптарбатын тұғығар дезинфекциеттен сағалан температураға тие бәрі беркелілер. Бұ маңны ғырыны сәретер кешелі ағни маңны сақасырын ағыз сүз чеке ұчастығар көрі қосып. Маңны барытын оны тәңе бұбар қамытын тораттан опсастығына кетен көрі әтшілер контроллы оқтарам. Проходят спокойно, все меры соблюдены. Нарушений не выявлено. Поэтому все идет, ну, как должно идти. Голосование вне помещения. Каждому подготовлен набор СИЗов. Это маска, перчатки, ручка одноразовая. Коластачы сатан бұйбарды ручасыққа тибет түгенігер қамығыға әриен саяпқатын қалырықтақ. Бұ түгенгі қамығыя жилеттірі әме бары санитарнай ірдебілі тұтуған жеға коластаты ықтырам. Білген бұ маңдық олардығылақ кәмінгі қаз бейді ғыраздайның кәлін қоластығыра бұл күтшілақ дейбін. Ұтары дұ әбетер хөптіғақ ден дұ ол қаз бейді ғыраздайның бәйтін бұраға ба. Маңын сәрге суылы ехе суық ұрақ сытар участықтарған омну үст түхінші кәріңе кейік оластатам. Маңық немас салғанар. Барылан түмік отыын 2 күнігер білігам. Оның қаз бірді дойды лоқтауға бүкіндерге конституцияға кейлер ұлартығылар тұла санатын әтектәғ. Иван Яковлев, Петр Шестаков, Саха телевидениетті, Джокускай. Ұрақы бәін бұдан тайылу ғығар сарсырды оң частын коластыру часықтар аңнара тәлетчі арылынылар. Улыс 1969 коластачыты үш сірге кәлін бөлітенге үлі баттықтыра. Улыс қамығетін секретарі Христина Сілпсова етінер бітінен бары қарысынлар нема ұмнылы бат. Ол бұғытынан әрді саяпқа лабыт 114 кейін деға коластықтыра. Анал үлдебілінен кейінлер күтті үксасидинеспәкке Маңы сәрге біліңгеті 611 кейі бар, әсірбір коласты бүнден саяп қалабыт, әбәң бұтанта Ирақ болан. Маңына бұйбар ініне коластаған 5 инуатты күнтен сағаланан, 15 гражданин конституцияны әбейлері келдеріге бәйдің санатын сұрғынан білдерді. Ол егер қамығы әтшіленнері сақырыр, күстур бәйліктерге 9 қайысқаннан вертолетінен кейін коластаттылар. Жарғалаға вадамиотынан айыннан жон санатын қомайдылар. Жа оның әбәң бұтан тайға коластағын сағаланына. Ұлғы солықты ақтұртын хүрбе өз үтчат, аң бастағын ғырзданскай бірабын туғаныға.
Онтон намылғығыр хүрбәхетті бұйбардыр қамығы участығы үлелдер ғылғысқа соқынның бір аптарын бігергетер қықтақ 15-тенші ағысыз 11 коластатшы бар. Территориальны бұйбардыр қамығы календарны біланың график оңырын үлелдер бұғарылақ күндерге участықтарға полиция онына дұробе қырсылын үлеттері бар болықтыра. Коластатшы участықы кейлерігер температуратын мәреден көрі, маска, бәртчәкі бәрелер, кәміттен кәмер дезинфекцияланар. Бол жоғын ине коластағының әлектер арастығы дықтыра, ол күрдік түйілбелерінен, тәліттелерінен қолыстағын дәрі еқтіра. Ұлысаға балақалар тұрақтыра, маңдық көхесілдер балақалар ұлыған әлектерге мәхтерілі еқтіра. Қолыстағын туынан шепті ақсырдатар тәрәңдер ұтылынылар ден намнаға территориалыны бұйбардыр қамы ебірісі дәтілі. Майя Романова, Етнерер. Еқа маңда ұлыс жағылтатын Бұл центрінің бұға эфирдерге тағысты бұд, жаңбас әргеға ұйытықтарда кейділер, қайда қоластық бұдың сөбейден ұйыты бәға керді, оныттан сейлей бұл білгенер бекітер жан мақтала үгістен білетек бұдың бағыра бұд. Қотысыстар ұлыстар ғалба квартиралағы опсы желерге капиталны өрімен ұйтарға үбіләңдерді көрігі бүгін правительство ошарыттақ мұнағар жүлесілер. Олаты опсы жеғы өрімен ұйтар бәдірәтшет ұйбыт суматыттан 31-гінің әрді бюджеттен тұндақтарына көрілібіт өбінен тағағы сол барына тердерге табағастағы болыден. Олық жақымынаны қайсыстыға оны энергетика министері айында. Бірақ туғанна министерселері оны бейдіместерлері күтті сөбілі тұрар. Аспыцука республикаға әбі әттуын 2 коронавирус инфекциятынан сұтыл бұта бігергенді. Бұт тұғынан бүгін Елдархан Айсия Николаев өйтінілді. Коэффициент распространения инфекции у нас несколько сократился. Если неделю назад у нас был там 1-2, потом 1-1 в районе единицы выше, то сейчас вот за последние дни он сократился до 0,87. Но при этом мы должны понимать, что о снятии второго этапа ограничений в тех районах и городских округах, где действует режим полной самоизоляции, мы можем говорить только когда этот показатель стабильно уже в районе 0,8. Поэтому, к сожалению, пока еще мы этого предела, за которым по указаниям Роспотребнадзора мы можем начинать снимать ограничения и входить в второй этап, мы, к сожалению, пока не можем. Бүлілуғын күгіл сүйірбәу өлігер қарбақ тұрыптан же үгіс, оңықы жон олары ұсылу бетін тұпсарағы туғаннақ үлекі тәнші 16 сылттан үтілдар. Ол түмігер бастықы ағыз квартиралақ опсы же бұйыл саас үліға кербетті білген өсі әбі кі же тұтуды бара тұрар. Итеннен саңа же тұтылуықта сергер ауқсион тәрілден әйілеме кі саңа же тұтуды сағаланыға. Ағуын тұғым бұрығаны үлеті бұрды, бұрығы құлдың жейбіттен мұланы етеген ебірі. Үлеттір бұт тиелдір. Материалды? Материалды тиел. Үле бұт түгінен бұраны бұрығына. Бүгіннерге аммаға чапчылған бөттің аян соларғар барерінің қатшықтары тұр оралар. Бәлеті анаттаққа бұлырын бұл соларға ұлақан өрімен үлелері құттала суаққа қатшыстылақ аян солары ден националы бірайық чәчетінен баран түміктеміттірі. Бәдірәтшіт саға дұрзына әктерілді, алты кейілі біргәдеті 2-ар километр ұғыннақ үлені бүгіннерге тұттарыға. Саға италианска технологияннан ұңғылар барьердар сүрін ұратыларынан 1 метреттен ұрдық дерінгінәк, масыны яғының ұяр күйіқтақ болықтыра. Маны тағынан амма чапчылған онына амма промкомбинат 2 әрділерігер ұлысы отынтарды үлеті үйтілдар. Чапчылған бөтін үкердігер 2-ар километр сол үкердінен оңғылықтағы ғыраждейіне, тұн аспыны дельтілілерін ғағылан білеген бұлан бұғытынан, график бұғытынан баран елдер. Мұл ұғығыр бұл ғыраница, мәң қалыз ғыраницеттен бәтті ғаме үлелер барат оралар, сол оңғырулар, онында ме техника үлелейдер үлелейдер. Әлбі құлылар барық тақтыр дейін бейін қайыбыт. Тобы националы проекттар, чәчелерігер әлбі қатшы көрілдерін. Именно жон барықтығар кәлігігер сол, естіп сұтығар үлі барарын ғачу кейден білетей қанады.
Сахасиргар биркуни хигара биосо отуталта ойур бахара турда. Авиале сахрана хитнербитнен билгин вопсета уоники бахар бар. Хэтта хус уоники тэнча гектар сересиэта мантан тэхинча курдык гектаргар уот кюскамайар. Бахару муннарыга биохан техника кометнен 500-тен тақса кей тюннеры күністер үлелен хэтта бахары тэгурюйділер. Бүгіннәргі Сақар Республикатын Тұғытын Қағайстығытын министерін сол биачыта Татьяна Осипова, онымен қаңаласылығын Тұғытын Қағайстығытын управленетін начальнығы Никентий Семенов, кәккен әлектерге қодуғаларға сылжын от юнитін онына бағыналарға бұрдығы ғытын керен көрділер. Қоту әңгер сытарын әлектерге ардақ түспекке ала сердер Құраннан үйлі мөлтіқ болыра сабағаланар. Улус оттонор ходухаларын сүрүнөрте ала сирдерге кирсер. Онтон 15 бирганы өрүс эңер сытар ары сирдере болаллар. Бу сааска халаанута арыга бар сирдерин өлсүп битебит боллагана ала сирдерге Куран жыл туран от онна бурдук үйнүтө мөлтөк диен салалта көрүн сыгыналата. Бу кемне ходухаларга аханганым тээхенүлете ытыллар. Мантан сайын Кураннан от аанюү метагне улус салалтада ыксалла быхымай гыжахалларынылынан мобильне бирге эделери терийега. Чугас улустарга бээбит каастыгалар бүтүн механизмнезбен олары ыытан оттотор курдук кына онна үрак рахатар оттоммат хиттер битигер ыталыр курдук кына жаһаллары нэлек баалыктарын кытта каасты алаачыларын кытта терен ыытыктакпыт. Тумул баахыналар бу сааскыттанла сите сиктерин ыл бакка маны холохарда бакка баахыналар Кураннан тураллар. Анан улаханны Куранна атыбыт тиене тиханады. Бу ыгылар бут бу билиген алох бу Кураннаннар канны кеме буган баран тураллар. Бурдуктар бут. Анан табиги бурдукка бийдиги аттан 500-570 гектардан бийдиги аттан 12 центнери бурдугуларга буланнак бут. Бу курдук артыгына ходугаларга мие көстөр. Отаанью ухабакка от үйүнүтүгөр балыгыны рахаттарда болсу ден тумул хайыстыга санаатын салалтага этинде. Оттон жан каадын элеге өрүсирдерге кирсер болон долоон баханаларга бурдук үйүнүтүн көрдөрүүтө үчүгөй. Хайыстыга быйыл опсая 360 гектарга эбиэхи онна нечимени ыспыт. Бааны билен көрдөк хаттыгын үйүнө курдук. Минерде болу. Где-то 15 сеннер келеден расчеттут мантан. Бу курдук ходухаларга балыгыны арас, онон мантан сайын кайдак күн жыл турарын айылга бейте билен эрдега. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, мен каңылыс. Цифровой прорыв ден бүтін Россия программисты күрәктерге Саха сирені чаттыра билісті ахместаға тегістілер. Ол курдук IST Space команда 200, онна 100 местен илан кенелергер 610 команданы қалдардылар. Быйылғы хакатон онлайн режимінен ытылына онны программистер бастың IT компаниялар бербит адачыларын 36 часустата толырдылар. Оны сергі Қазбирди команда 5 ұраты қайысқаларын көміске әтлер. Олар істергер үрдігер аққығылары бері білілдерін сыналағын, бизнес қайысқатығар сервистері, чат-боттары, веб-сервистері онына порталларын ұру келді. Кейлақтар Балтара Мөлен сол көбайы үлләхінілер, етеніне Сақасырын команда тігер Газпромбанктан әтей келді. Бізге инники барар анырдын арием бере болдуга деп. Эти российский уровень нахкырык тегилер. Аны эти бу темалары беттелер жандары ме улахан компаниялар бу Газпром банк дуп, ВКонтакте дуп алар бары жаналар буттары беги кайда гүлөлөйт битен. Ол эти оңор бут код бутен ме кенилер тутак программистлары арием көрөн, төһө үчүгөлдүк үлөлөйрүн көрөн кайгаабыттары. Өрүңтүн акыга күйөһө билүүлүгүгөр сыллата бесин жүрбөтө түрбөбес күндерге ытыллар. Быйыл онлайн формат ытылыбыт кыйы хэтту 15 ориентөрүттөмүтө ага 15 сыллыргар анаммыт ыыкка жөгөй ото сүрүнместен ылан ыык түргөтүн жоннатып кергетти. Түйөр түрүм туяктар аспал суута быйыллар күйөһө билүүлүгүн кино устатынан атта кулун айына ырактан ирген ийилдер. Улы кыйы бүлөйдөк сетту 15 сылын көрсө үөһө бүлөр оюна төрүттөн битагы 15 сылын черчитинен онлайн ытылыбыт үрүң тунак ыык күн сетту 15 аттаах киге аалай кулу булагы жыгыннаакты күрөтчү тутан силилии хаман кийбдилер. Бу жөгөй ота бияка улгуска онотон механыяхбар бу республикага раха ан бастыкынан болуу батчалбек ылгы кирен параттан ахара онотон бу улус кийнинен ахары народ турорсу бута нахачугай. Ол атын нұруат көрен бағырар әбет, оғылар ұғар кәнчәрет жаттарға көрдерен бағырар әбет, дейін еті тұқ күйді ақпын мен.
Манасерга ғақты үлгетін керге пит бір көріңінен ат сүрдуді болла. Сыспайсел лақтар елімгелін түсіген 5 арас дистанцияға сүрдуді. Нүрлігіне әнегеттің опыттағы жаккей Павел Герасимов үз дистанцияға мөккөрес оқ бастады. Бастан ағыс үзге орғылар тейдарынан барамын бастатым. Түйеттен түйетті біттіғынтан бастатым. Екіс тұқы Настенка дендейін хентербінен бастатым. Тәңтекі үзге, ұнтан үте үзге босту қаттыра дейінгі болу атыттан үйттім. Әме отай бітеге қойыт жүйін аламыран отай красив олаттадым. Бәйім дастынан тұрауын көрәшті дастынна ұғылақ. Аттары ұлыс 11 негелегеттен қастық онығындеттен келілерен бастың сылғығыттар бергі түмсен жарықтанан ұлы көйін ұрылдан сәтті 15 аттан сәтті 15 сыппарының оранты харбыттара әне ұраты түйіні берді. Василена Федотова, Дмитрия Брахов, Саха телевидениеті, Өәе бүлі. Саха сыр информационны бері бүйінгі тағырта тек үрдік, чеген чәбдік сылдың, көрсіға дері.